bayar. Bila terkait dengan sempadan tanah, betulkan. Assalamualaikum jiran saya. Waalaikumsalam. Saya nak minta maaf nih. Minta maaf apa? Dulu sempadan tanah nih saya alih. Berapa lama? Dah 20 tahun. Qaidah Shibrin. Sejengkal saja sempadan tanah kau alih, maka engkau akan tuwiqa, dililit lehermu sab'i aradin, 7 lapis tanah. Oleh sebab itu jangan sangka hidup ini sementara saja, lepas itu kita akan mati diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini hanya tempat singgah sekejap mata. Apa panduan mendidik anak zaman sekarang dalam dunia yang makin mencabar? Pertama, tanamkan dalam dia iman. Suruh dia banyak-banyak baca ayat kursi dengan maknanya. Aku ayahmu, aku bundamu, boleh jadi kami lupa, lalai, mengantuk, tidur, tapi engkau akan diawasi oleh dia. Siapa dia? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Al ilmu yahrusuka wal malu anta tahrusuhu. Begitu kata Sayyidina Ali. Jangan engkau tinggalkan harta pada anakmu, sebab anakmu akan menghabiskan harta, tapi kau tinggalkan ilmu, maka ilmu yang akan menjaga dia. Tapi harta warisan kita bagi untuk bekal hidup, boleh, baik. La anta da'awarataka aghniya, kau biarkan anak-anakmu dalam keadaan mampu, kaya, baik, ekonomi, finance dia baik, elok. Min anta da'ahum alatan, daripada kau tinggalkan mereka alatan, meminta-minta, yatakaffafuna 'alan nas. Tapi ingat, bekal yang paling baik adalah watazawwadu, tinggalkanlah bekal. Wa khairuz zadid taqwa, sebaik-baik bekal adalah takwa, takut kepada Allah. Masukkan anak ke sekolah tahfiz Al-Quran. Budak-budak yang dalam kepalanya ada Quran 1 juzuk, 5 juzuk, 10 juzuk, maka insya Allah subjek-subjek lain akan mudah ke kepala dia. Berapa banyak budak-budak yang hafiz Quran, tiada belajar biologi, fisika, tapi selepas dia hafaz Quran, dia belajar ini sebulan 2 bulan. Kenapa? Karena Allah berjanji dalam Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Quran ini kami turunkan sebagai penawar isi kepala dia. Wa idza quri'al Qur'an, kalau Quran dibacakan fastami'u, dengar baik-baik, wa ansitu la'allakum turhamun. Sedangkan mendengar bacaan Quran turun rahmat, apalagi Quran itu betul yang ada dalam kepala dia. Jangan takut anak penghafaz Quran, lepas itu dia akan tidak tahu pada subjek yang lain. Justru dengan menghafaz Quran itulah akan memudahkan dia untuk menguasai subjek-subjek yang lain. Imam Syafi'i hafaz Al-Quran, ulama-ulama dulu menghafaz Al-Quran. Apa hukumnya orang sering berbuat dosa tapi menyalahkan takdir? Dia minum khamar, selepas minum khamar ditangkap polis, dibawa kepada Khalifah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab bertanya, kenapa kamu minum khamar? Aku minum khamar kerana takdir. Kata Umar bin Khattab, bagi dia hukum sebat, bonus tambahan. Pertama, dia berdosa sebab minum khamar. Yang kedua, dia berdosa sebab bicara takdir tanpa ilmu. Dalam hidup ini ada masanya kita tak boleh memilih, ada masanya kita boleh memilih. Al-insan bainal musayyar wal mukhayyar, manusia antara memilih dan dipilihkan. Saya menjadi orang Melayu, datang dari Pulau Sumatera, datang dari Riau, boleh memilih atau tak boleh? Saya ulang sekali lagi, saya menjadi orang Melayu dari Pulau Sumatera, dari Riau, itu dulu saya memilih atau tak milih? Tak milih. Tak ada malaikat datang, Abdul Somad, kau nak jadi Melayu mana? Tak ada. Itu tak boleh milih. Itu takdir. Kita tak boleh memilih menjadi lelaki atau perempuan, tak boleh memilih. Sekarang banyak lelaki perempuan, dia kata, awak ni lelaki ke perempuan? Saya sebenarnya perempuan, masuk dalam tubuh lelaki. Mana boleh? Ini takdir Allah Subhanahu wa taala. Menjadi orang mana takdir Allah. Tapi pada saat saya saat ini memilih, apakah saya tazkirah ini duduk atau tegak berdiri? Apakah saya minum melalui botol atau dalam gelas? Itu memilih. Allah bagi saya telinga, Allah bagi saya mata, Allah bagi saya akal, Allah bagi saya hati, maka saya memilih minum air zam-zam atau minum khamar. Saya sudah tahu bahwa khamar itu haram. Saya tahu dari medikal pun melarang, mudaratnya besar, Allah memurkai,
diancam dengan ancaman syaitan, lalu kemudian dengan penuh kesedaran saya pilih khamar, kemudian saya minum. Manakala hakim bertanya, mengapa engkau minum khamar? Allah mentakdirkan saya. Maka ini bukanlah sifat orang beriman. Maka dalam Islam, baca baik-baik kitab Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, Al-Insan Bainal Musayyar wal Mukhayyar. Manusia ada manakalanya dia tak boleh memilih, dan ada kalanya dia boleh memilih antara baik dan buruk. Wa nafsin wa ma sawwaha, demi manusia, jiwa manusia dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah berikan jalan fujur, Allah berikan jalan takwa. Qad aflaha man zakkaha, beruntung orang yang membersihkan dirinya, dia pilih jalan yang baik. Wa qad khaba man dassaha, rugilah orang yang mengotori dirinya. Mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik dan hidayah. Apa makna taufik? Taufik sejalan jalan kita dengan jalan Allah. Hidayah, kita boleh membezakan mana kiri mana kanan. Kiri tak baik, kanan baik. Kata Allah yang kanan baik, kiri tak baik. Sejalan jalan saya dengan jalan Allah disebut dengan taufik. Banyak orang sekarang, semoga kita mendapatkan taufik dan hidayah. Bila anak dia bertanya, ayah, apa taufik dan hidayah? Ustaz tanya-tanya dari dulu memang dah begitu. Manakala sejalan jalan kita dengan jalan Allah, maknanya kita mendapatkan taufik. Manakala kita tak sejalan dengan jalan yang diperintahkan Allah, segera balik ke pangkal jalan. Tubu ilallah, baliklah ke pangkal jalan taubatan nasuha. Apa hukumnya orang minjam uang? Elok. Mencuri yang tak boleh. Menunaikan haji walaupun menanggung hutang yang banyak. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Allah mewajibkan haji. Tak sama dengan puasa, tak sama dengan salat, tak sama dengan zakat. Di ujungnya ada ikatan qaid. Apa ikatan qaidnya? Man istata'a ilaihi sabila. Siapa yang mampu. Haji wajib, membayar hutang wajib. Apa beda wajib haji dengan wajib bayar hutang? Wajib membayar hutang alal faur, segera. Bila dah jatuh tempo tanggal, tarikh, bayar. Sedangkan haji, maka bila dia mampu, maka bayar hutang. Umrah sunat, maka umrah satu package dengan haji. Sebab bila dia buat haji tamattu, dia buat umrah dulu, baru dia buat haji. Bila dia pakai ifrad, dia buat qiran, ada 3 cara. Tapi orang yang berkali-kali pergi umrah, sudah pernah sekali umrah wajib, lepas itu dia tak tahu pergi umrah, dia tak tahu pergi umrah, hutang tak dia bayar. Oh, dia tak faham ada fiqhul aulawiyat. Mana yang amat sangat penting, mana yang sangat penting, mana yang penting, mana yang kurang penting, mana yang tak penting. Maka kedudukan yang paling penting, ada yang fardu, ada yang wajib, ada yang sunat muakkad, ada yang sunat, ada yang mubah. Oleh sebab itu kita mesti berilmu. La ilaha illallah, tapi tengok pangkal ayatnya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Berilmu dulu, baru la ilaha illallah. Apa pandangan Ustadz mengenai amalan berhutang? Zaman sekarang hutangnya keliling. Sekarang ini memang zaman kita ini zaman hutang, semua hutang. Rumah hutang, kereta hutang. Satu-satunya yang cash bini dia saja. Andai mufti membolehkan bini hutang, mungkin dia, aku terima dengan mahal RM1.000 hutang. Gitu. Oleh sebab itu maka ayat yang paling panjang dalam Quran bukan ayat tentang haji, bukan ayat tentang puasa, bukan ayat tentang sembahyang. Al-Baqarah 282. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, kalau kamu ada hutang piutang saya dibayar sampai masa tarikh tertentu, faktubu, tulislah. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, hendaklah yang menulis itu seorang penulis yang adil. Wastashhidu syahidaini min rijalikum, hendaklah bersaksi 2 orang lelaki. Illam yakuna rajulaini, kalau tidak ada 2 orang laki-laki, farajulun, 1 orang laki-laki, wa imra'atani, 2 orang perempuan. Antadilla ihdahuma, kalau yang satu lupa, fatudzakkira ihdahuma al-ukhra, yang lain mengingatkan. Kenapa sampai sedetail itu ayat ini? Karena memang masalah hutang piutang ini banyak orang lupa. Kalau udah kena hutang lupa. Yang lain ingat, makan ingat, tidur ingat, hutang lupa. Oleh sebab itu maka hutang piutang ini amat sangat kita mesti kena berhati-hati. Orang yang mati syahid
4. Tidak akan merasakan sakratul maut, tidak akan merasakan azab kubur, tidak akan merasakan hisab, terus masuk ke dalam surga ilat nain, kecuali yang dililit utang. Berapa banyak orang yang mati syahid diucapkan selamat engkau wahai syahid, kata Nabi tidak, sebab dia ada hutang. Oleh sebab itu yang ada hutang-hutang bayarlah, tapi tetap tengok juga tempoh waktu dia bila. Saya akan bayar hutang saya pada 02.02.2020 semalam. Itu satu hari, mati hari ini, menggantung roh antara langit dan bumi, tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu maka bayarlah hutang. Itulah tausiah kita. Masih ada waktu, bila waktu habis bagi tahu. Apa hukumnya bermakrifat, berhakikat tanpa bersyariat? As-syari'atu bila haqiqatin batilah, wal haqiqatu bila syari'atin atilah. Orang yang bersyariat tanpa hakikat batal. Orang yang mengaku berhakikat tanpa bersyariat sia-sia. Oleh sebab itu tidak ada Nabi pernah berkata syariat hakikat saja. Hakikat hanya pejam mata, tak ada gerak. Awak kenapa tak sembahyang? Aku dah sampai sembahyang hakikat ni. Hakikat sembahyang tu kan ingat, aqimis salata li dzikri. Dirikan salat dengan mengingat aku. Maka cukup dengan ingat. Oh, macam. Awak kenapa tak puasa? Nah, itu puasa orang syariat. Saya puasa hakikat ni. Kenapa awak tak pergi haji ke Makkah? Itu yang pusing-pusing di Ka'bah, sawab sa'i itu orang syariat. Saya ni hakikatnya. Nanti bila makan, yang kasih dia makan. Awak tak makan? Saya nak syariat. Kalau memang betul semua hakikat, tak usahlah makan. Kenapa pada saat ini dia pilih syariat? Syariat ni cara, jalan. Maka dalam Islam tidak pernah Nabi meninggalkan syariat salat. Nabi disiram dengan air 5 ger kirbah. Kirbah itu kulit kambing yang dijahit diisi air. Manakala Nabi sakit, pengsan, disiram air, terjaga Nabi. Manakala Nabi terjaga, apa yang dia minta? Salat. Terjaga Nabi, buka mata dia minta salat. Maka dipapah, digendong, kaki dia terjuntai di bawah. Fadl bin Abbas, Abdullah bin Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali membawa dia salat. Nabi yang Sayyidul Anbiya wal Mursalin tak meninggalkan salat. Hari ini ada orang mengaku sampai ke makam ma'rifat, hakikat tak lagi salat. Tahu tak salat? Salat syariat hanya Ustaz Abdul Somad yang makamnya makam syariat. Aku ini dah sampai ke makam hakikat, menyatu dengan Allah. Oh, pada zaman dulu maka mufti mengeluarkan fatwa bahwa ini sudah mengeluarkan dia daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, dengan tetap menghormati Hanafi, Maliki dan Hambali. Dan kalaupun dia bertasawuf, tasawufnya bukan tasawuf falsafi, tapi tasawufnya sunni, berpegang kepada Junaid al-Baghdadi, Abu Hamid al-Ghazali, Abul Hasan al-Shazili, Bahauddin Naqsyabandi. Mereka yang melaksanakan syariat. Idza ra'aitar rajul, kalau kau melihat ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamsi 'alal ma, berjalan di atas air. Kalau nanti kau pandang, kau tengok, kau lihat ada orang terbang di atas awan, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau. 1000 kali dia mengatakan dia ahli